Svaka osoba rođena na zemlji nije došla ovamo iz prostog nepostojanja, već iz nekog drugog sveta, koji mi, obični smrtnici, zbog svojih ograničenja i drugih zadataka ne vidimo, a ne bi ni trebali da ih vidimo. Zemlja je mesto koje zovemo dom i život na zemlji, u poređenju sa životom kod kuće iskonske duše, je samo trenutak. Ali i u ovom trenutku moramo imati vremena da rešimo postavljene zadatke pre dolaska na ovaj svet i našoj besmrtnoj duši su potrebni, da bi je unapredili i obogatili neprocenjivim iskustvom. Strpljenje, praštanje, saosećanje, patnja, radost, sreća, ljubav. Zemaljski anđeli, pored ovih zadataka, imaju i univerzalni zadatak, da služe i pomažu celom svetu. Da li vi osjećate da ste neispunjeni na ovom svetu, da ne možete pronaći svoje mesto u životu, ili osjećate kao da niste kao svi drugi? Možda volite da gledate u zvezdano nebo, sanjajući o nekim dalekim planetama, i osjećate da ste samo ostavljeni na zemlji i da će vas, kada završite sve poverene zadatke, jednostavno odvesti kući. Ako osjećate stalno želju da pomažete drugim ljudima, da podučavate, znate kako i želite da lečite, vrlo lako možete biti zemaljski anđeo. Ako ne prihvatate i ne tolerišete nasilje u bilo kom obliku, najverovatnije to i jeste. Ako su vaši odgovori potvrdni, moguće je da pripadate nekoj od 8 kategorija zemaljskih anđela. Ljudi koje nazivamo zemaljski anđeli nisu više ili manje vrijedni, ili više ili manje prosvetljeni od drugih ljudi, samo su malo drugačiji. Oni su veoma osetljivi, empatični i imaju potrebu i vole da se daju drugima. Osjećaju se uzbuđeno i posvećeno kada su u službi dobroga. Zemaljski anđeli u stvari nisu božanski anđeli, mada dele mnoge karakterne osobine sa nebeskim anđelima, poput ljubavi da podržavaju ljude u nevolji, sposobnosti da vide najbolje u ljudima i prirodnog optimizma. Bez obzira da li ste se oduvek osjećali kao zemaljski anđeo, ili ste se tek skoro uskladili sa ovom energijom, ili ste preterali i našli ste se u periodu sagorevanja, razumevanje vaše prirode zemaljskog anđela će objasniti vašu brigu o sebi i pomoći će vam da doživite u celini svoju posebnu misiju u svetu. A evo kako možete da znate koji ste tip zemaljskog anđela. Nakon što čujete o svakom od tipova, igrajte igru sa svojim 6. čulom i zamolite svoju intuiciju da vam pokaže broj između 1 i 8. Pri tome, morate znati da ćete možda dobiti i više od jednog broja. Na primjer, brojeve 4 i 5 u mislima. Možda ćete vidjeti 2 i 8 u svom umu, ili pomisliti na broj 7, ili ćete imati baš jak osjećaj u vezi sa brojem 3. Ovo može dati nagoveštaj o tome kom tipu zemaljskog anđela vi pripadate. A sada poslušajte koji sve tipovi zemaljskih anđela postoje i procenite da li se prepoznajete u jednom od njih. Zemaljski anđeli slušaoci. Pošto su zemaljski anđeli prirodno jaki i nalaze se na vidovitom psihološkom putu, njima je lako da saosećaju sa drugima, jer zemaljski anđeli mogu da osete energiju i emociju drugih ljudi kao da su njihove. Da li vam se dešava da su ljudi prosto privučeni nekom nevidljivom energijom da podele duboke ili veoma lične probleme sa vama, čak i ako ih ne poznajete dobro? Vaša sposobnost da budete saosećajni, da ih razumete i da ih ne osuđujete, može značiti da vam se ljudi lako otvaraju. Najbolji deo je da možete brzo da stvorite intimnost sa potpuno nepoznatim ljudima, da imate prijatelje iz raznih sfera života i sa različitim pogledima na svet. A sve što treba da uradite je da održavate bezbedan, utemeljen prostor pun ljubavi, koji ljudi mogu da dele. Izazovan aspekt je da ćete možda postati iscrpljeni ukoliko previše ljudi želi da vam se poveri. Morate postaviti granice, poput toga koliko ljudi slušate svaki dan ili koliko dugo im se posvećujete. Zemaljski anđeli iscelitelji. Ukoliko osjećate da ste privučeni ljudima koji pate i dobijate osjećaj velikog ispunjenja kada im pomažete, vi možda pripadate ovoj kategoriji. Zapamtite da zemaljski anđeli iscelitelji ne moraju da rade u profesiji ili ulozi koja se tradicionalno smatra isceliteljima. Vi možete da izlečite porodičnu dramu u svom okruženju, kao porodični terapeut, ili da pomognete u vođenju finansija kao računovođa. Najbolji deo je taj što iscelitelji doživljavaju ličnu satisfakciju svaki put kada pomognu nekom drugom. Izazovni aspekt je da zapamtite da vam nije suđeno da popravite svakoga,
ili da zacelite svaku ranu. Jednostavno podelite svoju stručnost, pomoć i smernice kako biste pomogli ljudima na putu isciljenja. Zemaljski anđeli prirode. Da li osjećate posebnu povezanost sa prirodom? Mnogi zemaljski anđeli rade, a neki su čak i stimulisani posebnim pozivom da rade sa energijom prirode i budu čuvari prirode. Možda živite na farmi, na plaži ili u planinama. Upravljanje jednim određenim komadom zemlje ili rad na stvaranju zelenijeg i održivijeg sveta koji poštuje prirodu kao sveto mesto ispunjava vas energijom i samom svrhom postojanja. Najbolji deo je da jednostavno sam boravak u prirodi ili ukoliko ste okruženi prirodnim elementima poput biljaka i cveća, čini da se osjećate smirenije, utemeljenije i ekspanzivnije. Izazovni aspekt je taj da zemaljskim anđelima prirode može biti veoma teško da žive na mestu gdje nisu potpuno uronjeni u prirodu. Ako živite u velikom gradu, lek je da pronađete dobar park ili da napravite baštu sa začinskim biljem ili napravite vikendicu u netaknutoj prirodi. Zemaljski anđeli aktivisti. Kada je nešto na svetu nepravedno ili nejednako, to vam se zaista uvuče pod osjetljivu kožu i inspiriše vas da preduzmete mirnu, ali progresivnu akciju. Vi ste potrebni u svetu, i danas i uvek, da pomažete da ova planeta bude bolje mesto za sve ljude, prirodu i životinje. Najbolji deo je taj da ste vi, kao strastvena osoba, ta koja se osjeća povezano sa svima i svačim. Vaš idealizam podiže kolektivnu svijest i inspiriše druge da budu bolji ljudi. Izazovni aspekt je da vas ljute stvari koje su nepravedne u svetu, a to je neprijatan osjećaj. Koristite svoju frustraciju kao motivaciju da preduzmete smislenu akciju, osjećajući mir i znajući da činite razliku. Kreativni zemaljski anđeli. Kreativni tipovi ličnosti, bez obzira da li su muzičari ili inženjeri, koji su također zemaljski anđeli, osjećaju da su pozvani da pomognu i leče svojim kreacijama. Pažljivo razmatrajte šta ulažete u svoje kreativne poduhvate i sa čim izlazite u javnost kada želite da imate pozitivan uticaj. Svi osjetljivi ljudi, poput empata, mogu imati koristi od kreativnog izraza, jer je to odličan način za privlačenje i oporavak za vaš osjetljiv sistem. Najbolji deo je da ste uvek puni ideja, a vaša prirodno snažna intuicija vam pomaže da budete maštoviti i inventivni. Izazovni aspekt je da ponekad kreativni projekti mogu da poprime teške ili bolne teme. Ili možete biti pozvani da komunicirate ili otkrijete veoma teške stvari koje možete izlečiti svojom kreativnošću. Zemaljski anđeli saveznici životinja. Imate posebnu vezu sa životinjama i možda osjećate da ih razumete ili komunicirate sa njima na neki poseban ili izuzetan način. Važan deo vaše životne svrhe može biti da imate kućne ljubimce, da volontirate u radu sa životinjama u skloništu ili da vodite azil za životinje. Najbolji deo je da je to magična i jedinstvena sposobnost povezivanja sa dušom životinje. Izazovni aspekt je da se prema životinjama ne postupa uvek sa poštovanjem i ljubaznošću, što vama može biti veoma uznemirujuće. Zagovarajte humanitarno postupanje prema životinjama i podelite sa drugima svoje stavove o važnosti dobrobiti životinja. Zaposleni zemaljski anđeli. Volite da ste u pokretu i da preduzimate razne akcije da pomognete gdje god i kada god možete. Možda ste oslonac u svom okruženju ili porodici, ili korisna osoba koja otvara vrata strancima i piše nadležnim organima u cilju ostvarivanja boljih životnih uslova za sve. Nije bitno da li volontirate u dobrotvornoj organizaciji ili čuvate decu za komšiju. Uradit ćete mnogo dobrih stvari. Najbolji deo je da imate opipljiv dokaz da ste pozitivna sila, pokretač u okruženju, sila sa kojom mogu svi računati. Izazovni aspekt je da čak i ljudi sa ogromnom količinom i kapacitetom energije mogu vremenom sagoreti dajući sebe svima. Morate i sebi dati vremena za obnavljanje energije. Zemaljski anđeli negovatelji. Bilo da je u pitanju briga o kući punoj dece ili dvorištu punom biljaka, vi se jednostavno osjećate življim i radosnijim kada negujete nekoga ili nešto i u tome prosto uživate. Ono što može iscrpeti druge, vas zapravo hrani. Najbolji deo je što volite da pomažete i podržavate druge, te vam se ljudi u vašem okruženju mogu duboko diviti i ceniti vas i vaš trud. Izazovni aspekt je taj da vi morate da se pobrinete da ostvarujete veze u kojima dobijate više i da se podsjetite da je u redu dobijati naknadu za pruženu negu,
bilo da su to komplimenti ili finansijska nadoknada.